Sevishivyo kukuvuga ko Yesu bimwe bimwe bingora gusobanura ingene wayevye nawe 99 kubwimwe imwe yari jewe nakubabaje uranyihanganira n'ububi bwanje imbabazi wangiriye imbabazi wangiriye urukundo imbabazi wangiriye urukundo wanyeretse imbabazi wangiriye tugushima ku rukundo rwawe tugushima ko ibyo byose ku bwacu tutabikwiriye tutabibereye warakoze guheba byose kugira ngo twe twitwe abana bawe kugira ngo ducungurwe ntawe usa nawe ntawe uhwanye nawe mwana turagushima kino gitondo nta kindi cyatuzinduye atakuvuga mwami Mana ngo uri mwiza nta
yindi ndirimbo twumva mu mitima yacu, nta yandi mashimwe Mana. Urabereye Mana, aya mashi yose ni ayawe, izi mpundu zose ni izawe Mana. Urabereye Mwami, urabereye Mwami. Izina ryawe nirishimwe, uguhimbazwa n'ukwawe Mwami. Nta yindi ndirimbo nuba mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze. Iki gitondo nta kindi cyatuzinduye, iki gitondo nta kindi cyatuzanye Mwami, ni iyi ndirimbo gusa. Urabereye Mwami. Nta yindi ndirimbo nuva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze. Nta yandi mashimwe twumva mu mitima yacu
ndi umwana w'ihoraho shima Imana mutima wanje shima Imana uwakuwatuye shima Imana uruwero dahebu kandi shima Imana mutima wanje shima Imana uwakuwatuye shima Imana uruwero dahebu kandi shima Imana mutima
amashyi menshi umwami wacu arabereye gushima iryo zina rirakwiriye gushima iyo ntegereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera mu gitondo bukira sinabimara iyo ntegereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera nahera mu gitondo bukira sinabimara iyo ntegereje umugabo yitwa Yesu ibyo yamadukorera buri munsi ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera mu gitondo nahera mu gitondo bukira sinabimara sinabimara iyo ntegereje iyo ntegereje umugabo yitwa Yesu ibyo yankoreye ibyo yankoreye ni byinshi cyane nahera mu gitondo nahera mu gitondo bukira sinabimara sinabimara nari mu mwijima nari mu mwijima ukabije Yesu aramurikira Nari umangutse isoni Yesu amuramo nari ndushe nari ndushe uyu mwuma Yesu araza ati ngwino mwana uruhure jewe nari mu mwijima mwinshi umwijima ukabije Yesu aramurikira nari nduma ndutaye isoni umangutse isoni Yesu amuramo Yesu amuramo nari ndushe nari ndushe uyu mwuma Yesu araza Yesu araza ati jewe nari mu mwijima umwijima ukabije Yesu aramurikira nari nduma ndutaye isoni umangutse warakomeye Yesu amuramo nari ndushe nari ndushe uyu mwuma Yesu araza Yesu araza ati mwana nkunda uruhure igihano kindanyesha amahoro arashishizeho urupfu rumesha ubugingo aramwikoreye mu mishishagu yawe niyo imana zose jewe igihano kindanyesha amahoro arashishizeho urupfu rumesha
ngufite n'amahoro ndashima cyane ko wambonye ukanshigikira Chanandukanya nawe mubibaho byose ntacyo chanandukanya nawe mubibaho byose ntacyo Ndanyuzwe kuko ngufite n'amahoro ndashima cyane ko wambonye ukanshigikira Deba hirya no hino warakoze kudukunda mwami urukundo rwawe rurengeye byose iyo twibutse urukundo wadukunze tutabibereye tutabikwiriye twari nyambukira ku masezerano atavyizigiro vyakazoza twari abo gupfa ariko wemera kuja mu gishingo cacu kugira ngo twedukire kugira ngo twebwe turonke ubuzima buhoraho. Ninde yogereranwa nawe mwami? Niwumva amashimwe y'abana bawe bariko baragushima. Yesu turavuze ngo warakoze, turavuze ngo warakoze kuducungura, warakoze gusesa amaraso,
none ubu turi bazima kubw'igikorwa wakoze mwana. Mbega ubuntu butovugwa bwanguye muvumo ntacyo nari yankuye urubanza imbabazi n'urugo byashoboye n'amajwi yacu gusa. Mbega ubuntu, mbega ubuntu, nashobora kwiyumvira ku buntu butangaje kankuyeko umuvumo wose, jewe nawe ntacyo twari kuzokora, ntacyo twari kuzokora twemerwe n'iyo mana yacu. Amaraso yiwe, y'uwo mwami wacu yadukuye ku rubanza rwose, urubanza imbabazi ziwe n'urukundo vyiwe zashoboje kwinjira mbega ubuntu umuvumo wose ntacyo nari kuzokora
turagukunda mana turagukunda kandi turagushimira urakoze cyane mana turagukunda kandi turagushimira urakoze cyane niwabona nakivuga kwa kundi niwabona nagikora vya bindi umenye ko nakiriho ko atari cyo kiganza ko Yesu yafashe biri angira wiwe niwabona nakivuga kwa kundi niwabona nagikora vya bindi umenye ko nakiriho ko atari cyo kiganza ko Yesu yafashe mbiri angira wiwe si jewe nyiriho no ni Kristo muri jewe ubundi musha ni Kristo muri jewe si jewe nyiriho ni Kristo muri jewe nabambanye nawe ubundi musha ni Kristo muri jewe niwabona naciyumvira kwa kundi niwabona ntakigendera hahandi umenye ko ibyari inyungu ubu ndabibona mu buhombe kuko ikibirengeye niwabona ntakiyumvira kwa kundi niwabona ntakigendera hahandi umenye ko ibyari inyungu ubu ndabibona mu buhanga kuko ikibirengeye si jewe nyiriho no ni Kristo muri jewe ubundi musha ni Kristo muri jewe si jewe nyiriho ni Kristo muri jewe nabambanye nawe ubundi musha ni Kristo muri jewe si jewe nyiriho ni Kristo muri jewe nabambanye nawe ubundi musha ni Kristo muri jewe haleluya gira mugenzi ati ngo sije nyiriho narapfuye kera yasije nyiriho umutima wanje uranezerwa iyo nibutse imirimo yawe nkareba ibikorwa bintera kugushima kera nkiri urusoro amaso yawe yara turirimbane wanteranirije mu ya mama kuko nari mu mugambi wawe umutima wanje uranezerwa iyo nibutse imirimo yawe mama nkareba ibikorwa byawe bintera kugushima kera nkiri urusoro amaso yawe yarabona wanteranirije mu ya mama kuko nari mu mugambi wawe sinzohwema kukuririmbira sinzohwema kugutazira
nzajya ndirimbira nanjye nzajya ndirimbira Imana iminsi yaje ikuzimu nta mirimo nta n'imigambi izabayo nta n'imigambi ndagushima Mana yanjye ndagushima uburyo wandemyemwo uburyo butangaje umutima wanjye ubizi neza nanjye nzajya ndirimbira Imana iminsi yanjye ikuzimu nta mirimo nta n'imigambi Zamashimagiza izina ryawe zamashimagiza izina ryawe kuko nzarinda wagenda kuko ibyiza wose Mana ni byinshi cyane nabonoye kuko iteka wanteye Mana risumba yandi mukamaza kwama mukamaza manda iminsi yose zamashimagiza izina ryawe kuko iteka ni byinshi cyane nabonoye kuko iteka Hallelujah! Mugenzi wamwe high five. Comme ça. Mugire mugenzi wawe. Mugirire. Chumubwira Yesu ni myiza ibihe byose biguma cybyoro. Amashiach urashaka gutema bukebuke bukebuke doucement you are welcome here good parfum you are welcome here
Haleluya. Mubwira ati mugenzi wawe sinkiri umuja w'icaha ndi umwana w'Imana. Imubwire umva uri fier. Uri fier. Sinkiri umuja w'icaha ndi umwana. Nitumuvugirize impundu Yesu niwe mwami ari ku ngoma. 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 Nitumuvugirize amashi Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Nitumuvugirize impundu Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Nitumuvugirize impundu Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Nitumuvugirize impundu Yesu niwe mwami ari ku ngoma. Hari abamama ngaho bazi gukoma akaruru. Abamama bari hano bazi gukoma akaruru ku bwa Kristo. Nitumuvugirize impundu Yesu niwe mwami ari ku ngoma. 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 Yesu ni umwana w'Imana. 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 Amashi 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 ndabayagire. Uwo mwami agira neza yahevye vyose ku bwacu. Aragukunda. Sasa tuvugane. Apana nkomera amashi jewe. Mukomere amashi. Sawa? Mukomere amashi. Mukomere amashi. Mukomere. Amashi amashi amashi. Amashi ndabayagire. Uwo mwami agira neza. Aradukunda. Ninye n'imbabazi. Ninye n'urukundo. Ninye n'ubuntu. Ninye n'ubuntu. Mukomere amashi. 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 Uwo mwami ni mwiza. Uwo mwami ni mwiza yo. Uwo mwami ni mwiza. Ni mwiza. Uwo mwami ni mwiza yo. Ni mwiza. Ni mwiza. Ni mwiza. Ni mwiza. Jana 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 jana.